Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц фыццаг медицинон ӕххуысы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Дӕрддзӕф хъӕуты аразынц ног фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ног объекттӕ хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, адӕмон фронты уӕнгтӕ сын сӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц ӕппыныдзух. Ныр дӕр бабӕрӕг кодтой Хъӕрмӕдон, Донгӕрон ӕмӕ Комгӕроны фелсырон-акушерон пункттӕ. Лӕмбынӕг ӕркасты фӕстӕ рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Цавӕртӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Хъӕрмӕдоны фелсырон-акушерон пункт сарӕзтой фарон, кусын та райдыдтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Бирӕ рӕстӕг дзы нӕдӕр дон уыди, нӕдӕр хъармгӕнӕн системӕ. Ныр куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг аиварс кодта ӕппӕт аиппытӕ дӕр. Фелсырон пункт кусы ӕрвылбон. Пухаты Евгения у пенсиисӕг. Ӕрӕджы коронавирусӕй сдзӕбӕх. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе нӕниздзинадмӕ дохтыртӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Раздӕр-иу медицинон ӕххуысы фӕдыл хъӕуы цӕрджыты бахъуыд дыууын километры дарддӕр цӕуын. Тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кастысты сахатӕй фылдӕр. Спид дӕр дзы нӕ уыди, нӕ йӕ скодтой подключат. Уый тыххӕй гыццыл ӕхгӕд аззадис, стӕй уыд визит скодтой газовикты, сӕхицау ӕмӕ сбазди подключитӕй скодта свет, дон, все. Уый фӕстӕмӕ кусы, дохтыртӕ дӕр нӕм вӕййынц. Фелсырон-акушерон пункты рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц донгӕроны цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ бӕстыхай кӕд амад фӕци, уӕддӕр дзы мидӕгӕй кусинӕгтӕ нырма бирӕ ис. Хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ кӕй нӕ кусынц, уый аххосӕй агъуыстыты къултӕ схъуына сты. Адӕмон фронты эксперттӕ ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр фӕнысан кодтой. Кӕсӕм Горӕтгӕрон районы куыд кусынц рынчындӕттӕ хъӕуты ӕмӕ дзы иу нӕ куыста, уый тыххӕй мӕ кӕронмӕ конд нӕма у, цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ис. Абон сӕм ӕркастыстӕм, чи арӕзта, уыдонимӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы йӕ кӕй бацӕттӕ кӕндзысты, цалцӕггонд кӕй суыдзӕни. Иннӕ дыууӕ кусынц, хостӕ сӕм ис, медицинский оборудовани цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уый сӕм ис, дохтыр, фельдшер дӕр дзы кусы. Ис бацӕуӕн, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл цыдӕртӕ дзы кӕронмӕ конд не рцыди, ӕртӕккӕ бацӕттӕ кодтам мӕ гӕххӕтт ратдзыстӕм, цӕмӕй кӕронмӕ конд фӕуой. Хохы, куыд нын загътой, афтӕмӕй ма иу хӕдтулгӕ ма сӕм куы уаид, уӕд хорз уаид, уый тыххӕй ма дзы цыппар хъӕуӕн дыууӕ комӕн дзы ис иу хӕдтулгӕ ӕмӕ цӕмӕй Хъӕрмӕдонӕй Санибамӕ бацӕуай, тыххӕй хъуамӕ хӕдтулгӕ ӕрцӕуа Дӕргъӕвсӕй, уый бынтон хӕстӕг нӕу. Уыцы курдиат сӕм уыдис, уый дӕр министрадмӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм, кӕд сын уа фадат, уӕд ма сын цӕмӕй иу радтой. Дарддӕр Адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Комгӕроны амбулатори. Кусы ныр ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Афтӕмӕй объект сарӕзтой фарон фӕззӕджы. Раздӕр амбулатори уыд бынӕттон администрацийы бӕстыхӕйттӕй иуы. Ӕййӕфтой зындзинӕдтӕ, уымӕ гӕсгӕ фелсырон-акушерон пункты дохтыртӕн ныр уӕлдай ӕхсызгон у. ФАП самадтой азы размӕ. Гом ӕрцыди сӕрды ацы азы. Ацы азы августы дзы принимат кодтон, ӕмӕ уже куыддӕр фӕуазалдӕр и, афтӕ уал рацыдтӕн амбулаторимӕ. Цалынмӕ ам арӕзтой отопление. Иу сменӕйы мидӕг мӕм ӕрбацӕуынц адӕм куы дӕс, куы фынддӕс, алыбон дӕр алыхуызон. Дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕ байгом кодтой федералон программӕ «Модернизация первичного звена здравоохранения»-йы фӕрцы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ дыууӕ азмӕ сарӕзтой 38 хъӕуы. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.